My wonderful listeners, One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Madi Jobarteh, meŋ ye a loŋ ko activistoo le mu a ti Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ somandaa in na, poliisoolu taata a nooma de, meŋ ye a loŋ ko i buloo laata a kaŋ ka a arrest ka a samba. Bari n baadiŋolu, n na Madi lamoyi meŋ ye a loŋ ko a niŋ conversationoo a niŋ poliisoolu be diyaamoo la meŋ na, n na a lamoyi aniŋ hakkiloo la, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Because Madi ye meŋ yitandi wo le mu ko, n baadiŋolu, ɲiŋ waatiŋ kono, kabiriŋ poliisoolu taata a nooma ka a yitandi ko a maŋ tara hasayaariŋ ka ite danku. Bari poliisoolu be kuntuŋ kuntuŋ na a la bundaa la, meŋ ye a loŋ ko a la suwo daa la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ kuwo ɲiŋ na. Bari poliisoolu naata meŋ ke doroŋ, wo le mu bii somandaa la, i taata Madi nooma le de, meŋ ye a loŋ ko i ye a muta ka a arrest ka a samba. Woto, n baadiŋolu, n na conversationoo ɲiŋ lamoyi baŋ, janniŋ i ka Madi arrest, waatoo meŋ na a be diyaamu kaŋ, n na a lamoyi aniŋ hakkiloo la de, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Baadiŋolu, n be a fo la ali ye ko nte One Family TV, nte le moo ti meŋ ye a loŋ ko Winter Supersonic Money Transfer. N na fuunoo soto jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko iPhone 14 Pro Max. Woto n baadiŋolu, n be n na fuunoo ɲiŋ yitandi ali la, n baadiŋolu, ali ye a je. Ɲiŋ ne mu fuunoo ti meŋ ye a loŋ ko n na Win Supersonic, meŋ ye a loŋ ko iPhone 14 Pro Max le mu. Woto n baadiŋolu, n be a fo la ali ye ko ali taa Supersonic, i la appoo ɲiŋ, ali ye a download, ali ye kodoo ke ali baadiŋolu ye aniŋ ali teeroolu ye. So that ali si ke moo sabanjaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ fuunoo soto la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ fuunoo ti, iPhone 14 Pro Max, meŋ ye a loŋ ko ali si a soto noo Supersonic. Supersonic mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a lannoo warata, jikoo be jee. Woto ali taa jee n baadiŋolu, nte One Family TV, n ka Supersonic le use. Woto n be a fo la n teeroolu niŋ n kanuntewolu ye ko, ali taa Supersonic, ali ye kodoo ke ali teeroolu ye aniŋ ali baadiŋolu ye. Ali taa Play Store, ali ye appoo ɲiŋ download. So that ali si ke moo ti, meŋ ye a loŋ ko ali be ke la moo sabanjaŋo ti, ali si ɲiŋ fuunoo ɲiŋ saŋ, ali si a kaɲee noo jee ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu iPhone 14 Pro Max ti. Woto n baadiŋolu, ali ye bori Supersonic, jee lannoo be jee, jikoo be jee. Woto n be a fo la ali ye ko, ala baraka, Alamaa tiloo too diyaa la, wassalaam. No, I'm addressing you. If you want, connect me to the IG, I address the IG. But you are an officer of the police. You call me, you are the one engaging me. So I'm talking to you to say, you as a police officer who led your men into my house, who had called me earlier, I'm saying, stop harassing me as the police. In which way? That's what By deploying, no, Officer Gaye, listen to me. Officer Gaye, I'm not a dumb guy out here, and you know, you don't know me, but go to Yaya Jammeh and ask him. I had personal exchange with that. N too Mambo ko a solo sandeng o de Hydra. But, you know, nobody can intimidate me in this world. All right? I have not violated any law. I have not committed any crime. I'm not a witness to anything. I'm not a fugitive. I'm not armed. So in the first place, it was very wrong, very unlawful for you to call me on Friday for inviting me. And now you, no, it is wrong. Meŋ ye a naati wo lom ko, meŋ ye a naati ko, no, look, don't check on me. You are not my family. You are not my friend. You understand? I don't need you to check on me. No, listen, don't bring this kind of talk here. I don't need you to check on me. You don't have to check on me. You have no responsibility for that. So forget about that, okay? Yeah, that's fine. So let's forget about that. I don't want you to check on me. What I'm just telling you. You understand? Tell your men. No, I don't have any men. Well, the vehicle you came with, the vehicle we came with, police officers, they are loitering around my neighborhood. We have identified them, and they are going up and down. And stop it. Yes, sir. The same pickup. Same car now. So, Mr. Gaye, you are damaging my health. I'm not okay. You are threatening my family. You are intimidating. No, no, no. Wait a minute. Listen to me, Mr. Gaye. Look. No, no. Look, what I'm saying, you can decide to deny it. That's your problem. But the fact is, there's a police vehicle or police vehicles in my neighborhood. Yes, in my neighborhood, going up and down with your officers going around, my people, my neighbors and family taking pictures of them. Can I ask Mr. Ceesay, are they there now? Look, I don't know. I'm not going to answer any question, all right? I'm just saying. Look, you are a senior officer, Mr. Gaye. You are a senior officer, so you should know. What I'm just saying, I don't know. I'm just reporting to you, all right? And anything that happens to me, Mr. Gaye, or my family, I hold you personally responsible. You understand? I have a sickness, meŋ ye a loŋ ko I need to calm down. Yeah. Look, this is what is going on. I told you, okay? And I told you, Mr. Gaye, okay? I have told you. So I've told you, and I've sent it on text. Tell your men to stop surveilling on me. Tell the Gambia Police Force to stop surveilling on me and let me be, okay? I have not committed any crime. I have not violated any law in this country. I know this law more than your IGP. You understand? So I'm a responsible law-abiding citizen. So don't come here and try to play with me, okay? With due respect, let's talk. I understand your situation. I've said my point. Thank you very much. Okay, I've said my point. Thank you. Stop harassing me. That's what I'm saying. M baadiŋolu, m be Madi moyi le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Madi Jobarteh ti, meŋ ye a loŋ ko activistoo le mu a ti Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A be diyaamoo meŋ na aniŋ conversationoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ polisoo be wo le la, ka a tandi a la ko i be kuu doolu ke kaŋ la meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, because a ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu a ti. Muŋ ne ye a tinna i be kuu doolu taa i be wo ke la a la? Nduŋ i lafita meŋ na, muŋ ne i te a fo la a ye wo fuunoo ɲiŋ to? Bari i ye meŋ tandi a la doroŋ, wo le mu ko itolu suulata a la le puru a ye ite danku. But a ye meŋ tandi wo le mu ko motoolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ waati bee kono i ka tara looriŋ a la bundaa la, ka tara kuu doolu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo ɲiŋ maŋ taa. Nduŋ a ye diyaamoo ke de meŋ ye a loŋ ko a ye a safee a la Facebook page fanaŋ to, ka a tandi ko i be kuu ke kaŋ la meŋ ye a loŋ ko ka a silandi, meŋ ye a loŋ ko silandiroo a tambita buloo la le de, because i be meŋ ke kaŋ, i be a silandi kaŋ ne, because i be meŋ ke kaŋ, polisoolu be tambiŋ tambiŋolu la, wo waati bee kono, kabiriŋ luŋo meŋ na i taata a nooma, ka a tandi a la ko puru a ye ite danku police stationoo ɲiŋ to, ka a tandi ko a maŋ tara hasayaariŋ baake. Bari kabiriŋ a ye wo fo i ye, i naata a bula jee, bari hani wo, polisoolu be a nooma doroŋ a la bundaa to, i be tambiŋ tambiŋ na. Duŋ police kiliŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le taata jee, wo kiliŋolu, wolu le be wo tambiŋ tambiŋo la. Bari wo maŋ naa bayi de, bii somandaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta bii teneŋo ti, polisoolu i taata Madi nooma, meŋ ye a loŋ ko activistoo le mu a ti Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye Madi muta de, ka Madi samba police stationoo to. Bari moo doolu be diyaamu kaŋ de, mennu ye a loŋ ko moo jamaa ye a safee i la pageolu to de, ka a tandi ko kuu doolu be keriŋ meŋ ye a loŋ ko ka moolu threaten, ka kuu doolu ke. M baadiŋo, doolu ye a tandi ko wo maŋ ke siloo ti de, because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko threaten ne mu. Bari doolu be jee, wolu fanaŋ diyaamuta de, m baadiŋolu. Doolu ye a tandi ko, bari Madi mu jumaa le ti, Madi mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ polisoolu ye a kumandi, a ɲanta taa la i danku la le, muŋ ne na a maŋ ɲaŋ na taa la i danku la? Because Madi mu Gambianoo le ti ko moo doolu be ɲaameŋ. Woto niŋ polisoolu ye a kumandi, a maŋ tambi luwaa la, a ɲanta le a ye ite danku polisoolu ma puru i lafita a ɲininkaa la meŋ na, ka a tandi ko a ye safeeroo doo le ke meŋ ye a loŋ ko a la Facebook page ɲiŋ to, i lafita a ɲininkaa la wo kumakaŋo doolu le la, wo le ye a tinna polisoolu ye a kumandi. Bari doolu naata a fo ko, bari Madi ko a maŋ hasayaa. Saayiŋ niŋ moo maŋ hasayaa, wo be ite danku noo la ɲaadii le? Bari Madi ye meŋ tandi wo, a ko, bari i ye a kumandi luŋo meŋ faŋo la, wo mu juma luŋo le ti. Saayiŋ ate be ite danku noo la juma luŋo la ɲaadii le, because wo be beŋ na weekendoo ne fee. Niŋ a taata weekendoo la juma luŋo la, wo be ke la sibitoo niŋ dimaasoo le ti. Woto i ɲanta i batuŋ na le, i ye i loo fo teneŋ luŋ, teneŋ luŋ a si ite danku noo ɲaameŋ na, m baadiŋolu. Woto m baadiŋolu, ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la de, ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la. Because niŋ ali ye i lamoyi aniŋ jusoo la, ali te n na kumakaŋo moyi la. Gambia, m bee denta, m bee mu kiliŋ ne ti. Ali ye meŋ moyi, meŋ ye a loŋ ko Madi Jobarteh, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu a ti, saayiŋ teŋ na a be polisoolu la maroo ɲiŋ to le, meŋ ye a loŋ ko a be polisoolu bulu, polisoolu ye a muta saŋ saayiŋ teŋ na a be i bulu ɲiŋ bii somandaa na. Woto, m baadiŋolu, meŋ be jee doroŋ, ali m be kuwo ɲiŋ taa naa domaŋ domaŋ, M baadiŋolu, doolu be a tandi kaŋ ko poliisoolu ye meŋ ke, i be i la dookuwolu la, bari doolu ye a tandi ko poliisoolu ye meŋ ke, meŋ ye a loŋ ko i be threaten ne naati kaŋ, meŋ ye a loŋ ko kuu le be ke kaŋ, meŋ ye a loŋ ko dictatorship le mu. Woto m baadiŋolu, kuu wo kuu be jee doroŋ, ali naa domaŋ domaŋ ɲoo fee. Woto One Family TV, a be a fo la ali ye ko m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Ali ka n lamoyi waati wo waati, ali la wo dammaa wo ye n sii le. Because niŋ atolu nte, n te diyaamu la. Niŋ i ye a je m be diyaamu la, m be video bondi la, atolu le la kuwo ka a tinna n ka a ke. Woto m be a fo la ali ye ko, waati wo waati niŋ kibaaroo naata doroŋ, m be a fo la ali ye a naata ɲaameŋ na. Woto ali maa tiloo toodiyaa la, wassalaam.